Ansa Pro présente. Imdukal umezgun. Salam ɛlikum. Azul fell-ak. Larebɛa kun-seqsi anda tella la poste? La, semḥ-ak, ur tt-nessin ula. Nekkni mačči d anham, ttṛaǧi kan yiwen. Barakallahu fikum. Aɛebbuḍ-iw ḍar-is irfuɛ. Ah, yeɣleb lebḥer, yekkaw amzun d ṣṣeḥra. Ah. Acu i k-yuɣen akka, a ccix? Waqil tṛaɛeḍ. La, deg ṣṣbeḥ seqsayeɣ f ubrid la poste, win ma seqsayeɣ d-yini ur ɛlimeɣ ara. Ruḥ, de tout droit. Premier rond-point, ruḥ à droite. Rnu cwiya, dewwer à gauche, ad tafeḍ la poste. Ad k-iǧazi Rebbi s lxir a mmi. Ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam, lɛeslama a ccix. Rriḥ a ccix, mreḥba bik. Acu i k-d-icqan akka a ccix? La, usiɣ-d ad jebdeɣ 4 duru-nni i ɣ-ttseddiqen akken. Mačči muckil a ccix. Ar ɣur-k 800 000 a ccix. Ad n-tjebdeḍ? Ih, ad n-jebdeɣ. Ah, a ccix. Waḥed, tnin, tlata, rebɛa. Barakallahu fik. Ad issaɛed Rebbi a ccix. Lmuhim, ma teḥwaǧeḍ kra, axxam d axxam-ik, mreḥba bik. A ccix, wellah ar qrib shiɣ. Wellah ar fkan-iyi-d la facture n trisiti, d agla-k, sɛiɣ ur k-tt-id-fkiɣ ara. Tifakturin-a ttlaḥaqent-d uqbel idrimen. Ala ccix, attan dinna. Deg leɛnaya-k, ẓer-iyi-d acḥal i d-ketben da. Ar ɣur-k 1 melyun a ccix. 1 melyun? La ḥawla wa la quwwata illa billah. Ur ǧǧin ara même pas ad kecmen ar lǧib. Meɛna atan jebdeɣ-d 800 000 kan, amek ara xedmeɣ tura? D acu tebɣiḍ a ccix? Lmuhim, la poste ur txeddem ara kridi. Ẓer kan amek ara txedmeḍ. Ah, wah. Tamurt n ccer. Ihi ǧǧiɣ-k di lehna. Ad k-ister Rebbi a ccix, wa ad issaɛed Rebbi, ncallah. Di lxir u lehna, ncallah. Fi laman, slama. Sebḥan Allah. Acḥal seqsaɣ lɛibad f ubrid n la poste, yiwen ur yi-d-iwehha ḥaca asekran-nni. Wellah armi qelɛeɣ alma d ɣur-s, ad t-id-rreɣ ubrid n Rebbi. Ssalamu ɛlikum. Ɛeslama a ccix, ɛlikum ssalam. Ah, wissen ma yeṭṭerqet akka? Ah, mačči muckil. La, rwaɛ-yawen d anezgum. Y a pas de problème. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mzeyya. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. La, reqleɣ-d alma d ɣur-k. Dayen, d kečč i d-iwerran abrid n la poste. Kra win seqsaɣ, igumma ad yi-d-isken abrid. Nniɣ-as zeɛma ad s-d-hedreɣ, ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah, abrid n ṣṣwab. Ncallah. Abrid n lǧennet. Amin. Akken i s-yenna Rebbi deg wawal-is: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأزلام والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Annect-agi a mmi d lmaḍerra i lǧib-ik, d lmaḍerra i ṣṣeḥḥa-inek. Ilaq ad tedduḍ yid-i ad ak-d-wariɣ abrid ar lǧennet. Ah ya ccix, abrid ɣer lpusṭa ur t-id-tessineḍ ara, anmi k-t-id-sɛan? Tebɣiḍ ad tesɛeḍ abrid ɣer lǧennet, aḥlil. Ad k-d-ihdu Rebbi. Amin, amin.